ja webinaril on tänases külas meil majandusteadlane ja ettevõtja Paul Tammert. Tere, Paul! Tere jõudu! Okei. Siin kohal sõna siis sinule. Tänud! Paluti mul kõigepealt küll ennast tutvustada, aga see läheks kole pikaks, et kui kõike lugema hakata, mida ma nüüd suht pika elu jooksul olen korda saatnud. Et rohelusega või ütleme niiviisi, et võib-olla minu esimene Tallinna Tehnikaülikooli lõputöö oli taimetoidu restoran Tallinnas veel nõukogude ajal. Ma tegelesin pikalt ka taimetoitluse ja ökoloogilise põllumajandusega, aga hiljem orienteerusin ümber maksudele ja üldiselt minu hobi või kirg on olnud, et saada maailmast aru. Ja arvan, et tänaseks ma olen tõepoolest sellest ka aru saanud, aga see pilt ei ole mitte päris selline, nagu meile tavaliselt pakutakse, nii et ma natukene võib-olla seda püüangi teile tänases loengus rääkida või valgustada. Aga lisaks muidugi ma olen siis püüdnud ka neid teadmisi niiviisi praktikas rakendada, ehk et olen niiviisi ausaldudes tänaseks väga paljudes parteides olnud, seal hulgas ka rohelises erakonnas ja rohelise erakonna juhatuses lühikest aega. Aga täna nii-öelda põhimõtteliselt enam aktiivselt ei kavatse tegeleda, aga hea meelega olen nõus õpetama ja nõustama teisi ja õpetanud olen ma samuti 94. aastast Tallinna Tehnikaülikoolis ja praktiliselt kõigis Tallinna koolides, kõrgemates koolides. Et Tallinna Tehnikaülikooli erinevates teaduskondades, EBS-is, Audentases, Sisekaitseakadeemis ja nii edasi. Tartus ei ole kunagi käinud. Okei, aga et hakkame siis teemaga peale, et kui keegi rohkem minu kohta tahab, siis leiate Wikipediast. Seal on pikk lugu, nii et võite uurida ja kui on kellelgi soovi, võite ka küsida täpsustavalt. Nii. Kuna välja pakutud teema oli nagu sõkkene või küsimus, mis mulle esitati, oli rohkem nagu seondusrahaga, et miks pankurid ei investeeri nii-öelda õigetesse asjadesse. Et siis ma proovingi nii-öelda selle teemale võib-olla natukene niiviisi kaudsemalt vastata. Ja sissejuhatuseks ma kõigepealt võib-olla tooksin teile ühe sellise hea võrdluse, et head vaatajad, et te vaatate praegu, ütleme, et ühed vaatavad teist nii-öelda seda eset ja näevad ristkülikut. Ja siis vaatavad teised isikud ja näevad hoopis ringi. Ja nüüd on küsimus, et kuidas käitute selles olukorras, kui ühed näevad ringi ja teised näevad ristkülikut. Ehk et kummal on siis nüüd õigus, et ei saa olla ju sama aegselt ringi ja ristkülik, aga see ongi see, et esimene küsimus, et maailm ei ole nii lihtne, et see, mis teie näete sellel hetkel, et ei pea olema veel kõik. Et tegelikult, et kui need kaks asja kokku panete, et siis te saate hoopis klaasi või mingi silindri. Ehk et ühest küljest vaadates on ta nii-öelda paistab ristkülikuna, teisest küljest ringina. Ehk et ma püüangi teile nüüd näidata võib-olla maailma ühest natukene teisest küljest, kui te olete harjunud, aga ma ei ütle, et see on lõplik tõde, vaid see on ainult üks osa tõest. Ehk et põhimõtteliselt maailm ongi selline, et asjad, millest me püüame aru saada, on väga keerulised ja erinevatest külgedest annavad nad väga erineva projektsiooni või erineva pildi. Ja mis on paradoks, et nad kõik on õiged, ainult et nad kõik on olnud osaliselt õiged. Ehk et selleks, et nii-öelda jõuda selle asja olemuseni, tuleb tõusta järgmisesse või isegi ülejärgmisesse dimensiooni. Ehk et mitte enam vaadata kahe mõõtmeliselt või kolme mõõtmeliselt või võib-olla koguni nelja mõõtmeliselt läbi aja loo. Ja see, mida ma olen võib-olla kõige rohkem teinud, et ma olengi püüdnud siis vaadata, ütleme viimase 6000 aasta jooksul, et miks mõned rahvad on tõusnud, miks mõned rahvad on langenud. Kõige rohkem mind muidugi ma keskendusin algselt maksu- ja eelarvesüsteemil, aga hiljem olen vaadanud ka majanduse arengut, õiguse arengut, logistika arengut ja veel mitmed rahandust muidugi kõigepealt. Ja see pilt, mida ma nüüd räägin, ongi võib-olla tuleneb kõigest sellest kokku. Ehk et esimene võib-olla küsimus, et mis asi on raha üldse? Et kõige lihtsam vastus, et asi on kõigepealt väärtuse mõõt. Et me peame kuidagi mõõtma selle asju, kui me tahame neid vahetada oma töövilja. Ehk selle tõttu me kasutame teda turul vahetusinstrumendina, siis on ta samuti väärtuse säilitaja. Ehk et kujutage ette, et teil on näiteks lammas ja te tahate leiba. Te saate selle lamba eest nii palju leiba, et ei jõua kõik ära süüa, osa läheb pahaks. Aga kui te saate selle nii-öelda konserveerida vahepeal mingisse sellisesse meediumisse, et mis kannab väärtust ja siis nii-öelda osta leiba, eks ole vastavalt selles rütmis, nagu teile vaja on, et siis on kõik korras.
aga ta on ka vahetusobjekt, sellepärast, et erinevad rahad on oma vahel vahetatavad ja selle pealt võib ka rikastuda. Ja ta on ka hangeldamise vahend. Ja lõpuks on ta ka valitsemise instrument, kui kellegi käes on palju raha ja kellelgi ei ole raha. Raha on ajaloos kasutatud, eks ole, peenrahana teravilja. Näiteks Egiptuses oli nii-öelda teravilja oli raha ja teravilja hoidla oli nii-öelda pank või sool või tatli, kuivatatud tatlid, et mis seisavad kaua, mida saab hästi transportida, aga mis lõpuks tegelikult ära tarbitakse. Suure rahana on elusloomad. Et siin veel 10 aastat tagasi oli selline naljakas juhtum, et Soome president käis ühes Aafrika riigis ja siis nii-öelda talle kingiti 20 kaame. Ehk et taheti erilist avaldada või auväärt avaldada, aga mida teeb Soome president 10 kaamelega? Ta jättis loomulikult see kellegile hoiule ja kui ta järgmikord seda läks, olid need kõik ära söönud. Ja toiduraha paljuneb ja see tarbitakse ära. Ehk et selle tõttu kunagi sellist rahast ei saanud liiga palju. Aga hiljem on rahana kasutatud veel ka karusnahku, et siit tulevad oranava nahad, et mõnikord raha nimetatakse orava nahkadeks, et see tuleb sellest. Või merekarbid või kivid ja vääriskivid. Et näiteks Vaikse ookeani saartel on rahana sellised tohutu suured kivid, lahmakad, neid ei keegi tasse ringi, aga lihtsalt kellele see parajasti kuulub, see on eriti rikas ja väärikas inimene seal saarel. Ja kui me neid nii-öelda kive, üks kõik värvilise kive või merekarpe nii-öelda paneme nüüri otsa, et oleks mugavam nii-öelda soppama minna, siis sellest tekis ka selline tava, et siis ehted, et nii-öelda, mida me paneme kaele ja näitame, et kui rikkad me oleme. Et samuti metalli tükke, et kas siis tilkadena nii kui sumeris oli, et kui nii-öelda metall sulatada ja lasta ühtlase hoona tilkuda vette, et siis me saame niisuguse ühtlase suurusega nii kui tera, nii kui, noh, visuterad või rukkiterad, mida saab kasutada nii peenrahana kui ka suurte rahadega. Sest kangidega saab maksta ainult suuri tehinguid. Okei, et metallist mündid tegelikult tekisid esimesena Hiinas juba 1000 aastat enne Kristust, need kõige vasakpoolsemad siin. Elektrum on üks sellukene huvitav metall, mis on tegelikult kulla ja hõbeda segu. Et mis on seal meie tänase Türgi territooriumil oli üks jõgi, kus oli nii-öelda jõe põhjas oli hästi palju seda ja kui see kokku korjata ja üles sulatada ja siis nii-öelda tempel peale lüüa, et siis sai esimest korda sellised rahad, et see oli umbes 600 aastat enne Kristust Lüüdia kuningriigis nimetati ja selle kuningas oli Kroisus. Ehk et rikas nagu Kroisus, et ka võitis sealt nii-öelda liiva ja tegi endale müüte. Ja nende järgi siis Antiik-Kreekas hakati tegema hõbemünte, kuna seal oli hästi palju hõbedat. Et kui selle antiikreka müntedel oli öökull, mis oli tarkuse sümbol, ehk et Ateena, mis oli siis tarkuse jumal ja tema sümbol, et ühel pool oli siis jumala nägu ja teisel pool oli tema sümbol. Ja Rootsis, kus ei olnud hõbedatega kulda, aga oli vaja ka kuidagi kasutada, et siis, aga neil oli hästi palju vaske. Et siis neil tekis see jama, et kõige suuremad mündid olid 7 kilo ja 15 kilo ehk, et kuidas 15 kilo see mündiga siis soppama lähed. Ja seal tekis selline tava, et tegelikult võiks hoopis selle nii-öelda paperi vastu vahetada, et võlakirja. Ja raha on kasutatud paperraha Hiinas, et juba kuskil 800 aastat peale Kristust. Templirüütlid kasutasid ordu võlakirjadena kuskil 1100 kuni 1300 nii-öelda paperiliselt spetsiaalselt kujundatud. Aga võt see sama Stockholm, mis siis 1661 tekis selline tava, et too oma 15 kilone münt panka hoiule ja sul antakse siis selline paber vastu. Ja sa võid maksta oma tehingu ees selle paperiga. Ja võt seal tekis siis tava, et paber kui raha täht ja ka samas ka kui võlakiri. Ja noh, selle inglased võitsid selle 1694, kui nad asutasid Inglise panga. Ja Ameerikas oli ka esimene koht, kus siis nii-öelda liiga palju hakati paperil raha trükkima, nii et lõpuks ta kaotas väärtuse. Nii palju lühidalt rahast. Kuidas tekib raha? Et see mõiste fiat raha, et kui ta selle võtate ka Wikipeedias, teiste keeles Wikipeedias, seal on see lahti kirjutatud, et kõikis tahab pärast vaadata. Aga sõnasõnalt tähendab, et nii on. Ehk et põhimõtteliselt keskpank võtab nii-öelda paki paberit, trükib sellele pildid peale ja vahetab selle siis teiste valuutade või kulla vastu. Ehk et tekib selline tore olukord, eks ole, et nii-öelda trükid ilusa pildi peale ja kõik usuvad, et nii on ja sa saad selle vastu puhast kulda või teise rahas. Ehk et teed mitte millestki midagi ja kui see
nii-öelda keskpank kuulub eraisikutele nagu mõnedes riikides, siis need inimesed saavad väga rikkaks. Et kui ta on nii-öelda riigi oma või meie kõigi ühisomandusest, no siis põhimõtteliselt see tulu siiski jääb nii-öelda meie ühisesse kasutusse. Aga võlaraha probleem on see, et pank loob raha või annab krediiti. Ehk et kui sul ei ole nii-öelda muud valuutat, siis sa võid minna ja laenata seda raha pangast. Ehk et raha antakse välja laenuna. Aga tagasi tuleb maksta mitte ainult see laen, vaid tuleb maksta veel ka intress ja lepingutasu. Ehk et milles on nüüd probleem, et vaadake, kui pank annab välja näiteks 100 münti, rohkem münti üldse turul ei ole, aga küsib turult tagasi 110 münti, mis siis juhtub? Ehk et põhimõtteliselt tekib puudujääk. Ehk et alguses on see nii-öelda nagu tore ringmäng, et kus kõik käivad sõbralikult ringi, selle käest ringi hoides, aga siis käib plaks ja kõik peavad leidma endale tooli. Aga üks tool on alati puudu. Ehk et keegi jääb ilma toolita ja siis läheb ilmseks löömaks. Ja põhimõtteliselt keegi peab pankrutistuma või keegi peab surema või keegi peab oma ettevõtte nii-öelda hävima või oma korterist ilma jääma. Ehk et süsteem on algust peale tegelikult ebaõiglane. Noh, võib öelda, et see on selline loodusliku valiku süsteem, ehk et tugevad peavadki ellu jääma ja nõrgad peavadki surema. Aga kas see on see maailm, kus me nüüd nii väga ka tulevikus tahame elada, et see on nüüd meie enda mõtlemise koht. Ja võlaraha mõju kogukonnale ongi, et mida rohkem võlaraha välja antakse, seda suuremaks puudujääk kasvab. Ehk et miks ma panin siia selle tulekahju, et see on täpselt sedasi nagu, et kui sul on tulekahju, kui sa viskad sinna bensiini sisse, siis tuli läheb kogu aeg suuremaks. Et võlarahaga on täpselt sama asja, et mida rohkem me võlaraha turule anname, seda suuremaks võlg kasvab. No, üks võimalus muidugi on, et kustutatakse nii-öelda, eks ole, siis ebaõnnestunud võlad ära, aga nagu me nüüd viimased 20 aastat oleme näinud, et keegi ei taha enam kustutada, keegi ei taha loobuda sellest rahast, mis tal on. Ja järelikult mitte muud ühtegi võimalust ei ole, kui tuleb kogu aeg raha juurde trükkida. Ja no, Euroopa Keskpank ja Ameerika Federaalreserv nimetavad seda siis kvantitatiivseks lõdvendamiseks, mille tulemusena on siis tegelikult raha hulk turul peale 2008 aastat tõusnud tänaseks juba 4 korda. Kaupade hulk on jäänud samaks, aga raha hulk on kasvanud. No, mis sealt edasi järeldub, seda võite ise mõelda. Aga selle asja teine pool on see, et ilma toolite jäänutest saavad kodutud. Ehk nemad jäävad ilma oma sellest, ütleme, elutööst või ütleme, mida nad on võib-olla aastaid ka maksnud. Lõpuks on nad nii sellest, mis nad on juba kinni maksnud, kui ka see, eks ole, mis nagu puudu jäi. Aga samal ajal panga omanikud rikastavad. Ja mida rohkem võlaraha turule tuleb, seda, noh, kuna igalt selle rahalt me maksame mitte ainult riigile makse, vaid maksame ka võlgu nii-öelda selle pangale, siis selle tõttu, et kui me küsime, et miks ühes riigis on elu palju kallim kui teises, siis väga palju see sõltubki sellest, et milline on riigi maksukoormus ja kui palju on võlaraha turul. Ehk et mida rohkem on seda võlaraha turul, seda kallimaks elu läheb, sellepärast, et iga kord, kui me midagi ostame, maksame, noh, ütleme, Eesti maksukoormus on kuskil 34%, et kui me ostame poest kaupu, eks ole, või ükskõik kuskil, et siis nii-öelda keskmisena, see on iga inimese puhul tegelikult väga individuaalne, väga erinev, aga et nii-öelda keskmisena kuskil kolmandik läheb riigile, aga võib-olla sealt kuskil, noh, mõnes riigis 5%, mõnes riigis võib-olla 15% või isegi rohkem läheb veel pangale. Nii et pool sellest läheb lihtsalt ühesõnaga pankade ülalpidamisele ja riigi ülalpidamisele. Ja see, mida te tegelikult ostate, see on ainult võib-olla seal kuskil pool sellest. Võib-olla natuke vähem, võib-olla natuke rohkem. Ja mis on alternatiivid? Et alternatiivid on näiteks tehinguraha. Et on näiteks praegu Bitcoin, millest hästi palju räägitakse, krüptoraha või ka mobiilmaksetes on võimalik tekitada selline raha, et raha tekib ja kaob tehingu käigus. Ja sellisel juhul raha ja toodete hulk on alati tasakaalus. Ehk et kujutage ette, et te panete lihtsalt näiteks 2 telefoni, ütleme, tänapäeval pole meil enam paberraha vaja, et me võime lihtsalt 2 telefoni vastastikku panna, eks ole, ja ühel tekib pluss ja teisel tekib miinus. Ja sellisel juhul, eks ole, ei ole mingit võlga, vaid, eks ole, noh, mingi aja jooksul pead sa oma selle miinus jälle plussiks muutma ja järgmises tehingus need vastavalt jälle annuleeruvad. Ehk et see, kellel oli pluss, sellel tekib miinus ja see, kellel on miinus, sellel tekib pluss. Ja raha väärtus on püsiv ja sellisel juhul nii-öelda sellised ülirikkaid, et kellel on ees õigus trükkida raha ja alati valitseda ühiskonda, sest noh, teised saavad raha ainult sellel tingimustel, kui mida nemad ütlevad. Et kui neile ei meeldi sinu äri ideest, et sulle lihtsalt raha ei anna. Aga kui 2 inimest saavad kokkuleppele, siis meile sinna pankurid vahele pole vaja.
Ehk et see oleks võib-olla üks võimalik tuleviku ühiskond, et minu isiklik tunne on see, et minu arust see fiat-rahasüsteem ja võlarahasüsteem on jõudnud tänaseks nii suurde kriisi. Et noh, on kaks võimalus, et kas me see raha igal juhul peab nii-öelda lõppema või noh, ta hävitab ise ennast. Et kas me teeme lihtsalt uue võlaraha ja hakkame nii-öelda uuesti otsas peale või teeme nüüd juba hoopis teissuguse raha. Et kas siis see oli see krüptoraha, mis on natuke küll liiga kallis üleval pidada, et see süsteem ei ole hea, aga on lihtsamaid süsteeme, et mobiilmaksesüsteeme. Ja on tegelikult veel ka kolmandat tüüpi raha, mida nimetatakse kadurahaks, et see on ka Wikipedias lahti kirjutatud. Ja paar nädalat tagasi oli Eesti televisioonis oli üks selline film Shillingid taevast. Et kui te võtate alternatiivraha kodulehe nii-öelda Wikipedias, siis selle lõpus on link, et või vaatate Wörgli raha, et seal oli näidatud konkreetselt, kuidas üks linn trükkiski oma raha ja mis siis juhtus, et kuidas siis linna elanikud reageerisid, kuidas pangad reageerisid. Aga põhimõtteliselt kaduraha on siis see, et mille siis kas riik või kohalik omavalitsus annab välja näiteks töö eest. Et ei ole mingit probleemi, eks ole, et ühel poolt tänavad lagunevad, pargid on korrast ära, silda on vaja ehitada või parandada või lapsi on vaja hoida. Ehk et linn lihtsalt ütleme, trükib selle raha, annab, eks ole, inimestele tehtud töö eest. Ja osa sellest tuleb kohe maksudena tagasi ja osa läheb ringlusesse. Aga asja nipp on see, et raha väärtus väheneb iga kuu 1% võrra. Ehk et sellist raha ei taha keegi kaua hoida, et seda ei saa võimu vahendina kasutada, vaid iga üks püüab selle võimalikult kiiresti, kas sellest midagi osta või siis selle kuhugi investeerida. Ehk et paned kellegi teise ärisse, et ei ole panka vaja, vaid et inimesed nii-öelda, eks ole, ise investeerivad. Et näiteks selline tselluloosi tehase probleemi poleks olnud, eks ole, et kui nii-öelda, noh, kui ütleme, et tselluloosi tehase ehitajad läksid panka, eks ole, ja said pankuriga kokkuleppel, eks ole, siis pankur on nõus raha anna. Aga kui ta peaks täpselt samamoodi, eks ole, see crowdsourcing või ühisrahastuse põhimõttel koguma selle raha inimestel, siis noh, ongi väga lihtne, et kui inimesed arvavad, et see mõte on hea, siis ta saab raha. Ja see on meie kõigi hüvanguks ja me kõik saame sellest kasu. Ja kui me leiame, et see idee ei ole meile hea, et see on ainult temale hea, siis keegi talle raha ei anna ja see idee jääb realiseerimata. Ehk et põhimõtteliselt laenuasemele või pangaasemele tuleksid nii-öelda sellised ühisinvesteeringud, nii kui tegelikult Ameerikas ongi väga palju. Et kui Ameerikas tahate, näiteks startupid tahavad raha, siis nad ei lähe mitte panka, vaid küsivadki nii-öelda rahvalt raha ja saavadki. Ja mis mõtlen kõige olulisem, et raha ei saa kasutada võimuvahendina. Ja kui te selle alternatiivraha lehe võtate, siis seal on näiteks loetelu, et Saksamaal on kuskil 70 erinevat kohaliku raha praegu. Prantsusmaal on ka kuskil 60 või 70 erinevates riikides, seal on, et noh, millistes riikides seal on pikk loetelu, isegi Leedus on, ainult Eestis, Lätis ja Põhjamaades ei ole. Võt nii, palju rahast. Nüüd teine küsimus, et miks pankurid rikastunud? Ma prooviks selle ka võib-olla nii-öelda vastata. Ehk küsimus. Et sellest asjast aru saada, siis kõigepealt võiks küsida, et kuidas saab hoiustatud raha, et avaliselt öeldakse, eks ole, et pankurid saavad rikkaks sellepärast, et teie panete oma raha panka hoiule või kas pikaks ajaks või lühemaks ajaks ja sellisel juhul, eks ole, siis see nii-öelda pankur laenab selle nii kauaks välja, kuni teie ei taha. Aga kujutage nüüd ette, eks ole, et okei, teie panete sinna ükskõik, panete 10 eurot või 100 eurot või miljon eurot, et pankur ehitab selle eest siis endale uhke maja ja siis veel niisugused tohutu kallid, eks ole, raha hoidlad ja siis jääb tal veel raha üle, et või kui ta selle on välja laenud, et tal jääb veel raha üle teile veel ka intressi maksta, et kas keegi oskab seda seletada. Minu senise kogemusel, et keegi ei oska seda seletada. Aga seda võiks võrrelda, et umbes samamoodi, et ma ehitan autoparkle ja te toote oma autod hoiule. Ja kui ma nüüd auto, eks ole, rendin kellegile välja, et siis ma saan selle auto rendis nii palju raha, et ma maksan teile veel protsendi, saan nii palju raha, et selle suure parkimismaja jõuan kinni maksta ja mul endale jääb ka veel kasumit. No ei ole võimalik. Ehk et kuskil on midagi valesti. Ja küsimus, et mis on valesti, on väga lihtne, et pangad teevad tegelikult nii-öelda raha õhust. Ehk et kuidas käib, eks ole, et noh, meie raamatu pidamine on nii-öelda kahe põhimõttel, eks ole, topelt kanded. Et ühel pool on ettevõtte varad, teebet ehk raha varad ja teisel pool on kreedit ehk võlad. Ehk et kui teie asutate näiteks ettevõtte, teie teete näiteks siia ütleme 2500 eurot sissemakse,
et siis tekib võlg, et siia pole tekib võlg teie ees ja panga arvel on, eks ole, kasas või pangas arvel on, eks ole, 2500 eurot. Ja seda ta saab kasutada. Ja nüüd, kui ta midagi, eks ole, ostab, eks ole, siis ta nii-öelda maksab selle välja ja saab siis mingid asju siia vasta. Ja nüüd, kui pank loob raha, siis tegelikult tekib selline huvitav efekt, eks ole, kõigepealt, eks ole, näiteks Maril või Jüril, eks ole, pole kontol pangas mitte midagi, 0 eurot. Ja noh, sõnaga ei pangale ka teil, aga siis pank teeb nii-öelda annab 1000 eurot või teeb 10 000 eurot teile ja järsku on korraga nii, eks ole, te olete võlgu pangale 10 000 eurot ja teie arvel on 10 000 eurot. Ehk et nii-öelda noh, ma loon õhust raha ja lisaks Mari annab veel, eks ole, oma siis selle korteri tagatiseks, et lisaks selle 10 000 eurole. Et kui nii-öelda ebaõnnestub, siis pank võtab selle korteri ära ja noh, võib-olla, et ta ei saa mitte midagi järgi, aga igal juhul tuleb veel intressi maksta. Ja nüüd ehk, et pildina see võiks vähe, et või noh, millest nagu küsimus oli, et kuidas siis rikkaks saab, on see, et keegi tõi oma kullapanka ja sai sellest võlakirja. Aga nüüd, kuna keegi ei taha seda võlga, siis pankurid leidsid õige varsti, et aga võiks ju veel selle välja laenata. Ehk et kuna keegi ju tegelikult kullaga ei taha tänaval ringi käia, siis ta teeb, eks ole, nii-öelda teise võlakirja ja annab selle välja ja selle eest sai siis nii-öelda pandi vastu. Ja siis vaatas, et kuna ikka keegi kulda ei taha, siis teist korda, kolmas kord ja siis selgus, et kuni 10 korda võib selle sama nii-öelda kulla pealt anda võlakirja välja. Ja kõik need inimesed maksavad, eks ole, intressi, ehk et praktiliselt ühe perioodiga saab pankur sama palju raha teenida, eks ole, kui te olete sinna panka hoiule. Ja võt, see on see nipp, et autot ei saa 10 korda laenata, aga kulla tagatisega võlakirju, kui inimesed usuvad ja usaldavad panka, siis saab. Seepärast, et keegi ei taha kullaga tänaval käia, see on ohtlik, aga võlakirjaga ma võin üksteisele maksta küll, ehk et need on paper raha tähtedega või ükskõik põhimõtteliselt ütleb ka virtuaalne olla. Ja kui on veel väga suur pank, siis on tekib veel hoopis huvitav efekt, et näiteks pank annab raha, laenab, eks ole, masinate müüjale, materjalitootjale ja maaomanikule. Ja siis veel maja ehitajale, kinnisvara investorile. Ja kui need kõik on tema kliendid, eks ole, et siis tegelikult tal ei ole üldse raha vaja, vaid eks ole, et arve nii-öelda õhust loodud number liigub ühelt kontolt teisele. Ja kui ta annab veel ostjatele ka, eks ole, et kõik, kes tahavad osta, ütleme, korteri sellelt firmalt, keda see pank on investeerinud, siis sellisel juhul ta saab väga soodsa krediidi. Ja kui need kõik maksavad talle intressi, siis võib veel rohkem kui 10 korda või ka 30 korda ja 60 korda sama raha välja läinata. Võt, see on see nipp, eks ole, kuidas pangad nii-öelda rikkaks jäävad. Aga ma pean siin kohal ka rõhutama kohe, eks ole, et erapankade äritegevus põhineb usaldusel. Et see kõik on võimalik ainult nii kaua, kui te usaldate seda panka ja teisalt, et pank peab hindama oma riski kandmise võimet, sellepärast, et kui see raha läheb teise panka ja kui see raha läheb liiga palju, siis tekib raha puudus ja pank satub ätta. Ehk et pankuri elu on tõepoolest täpselt selline, et ta peab mööda nööri käima ja alla ootavad krokodillid, kes ta kohe ära söövad, nii kui ta ühe väärsammu teeb. Et see tundub küll tore ja et nii on väga kiiresti võimalik rikkaks saada, aga see on ka see seotud tohutute riskide. Ja nagu me näeme, et neid pangakriise on tegelikult olnud kogu aeg, iga aasta, eks ole, erinevates riikides, kus nii-öelda ei ole osatud seda riski kanda. Ja see viimane 2008. aasta kriis oligi kõige suurem ülemaailmse mastaabiga kriis, mis puhtalt tekis selle usalduse kadumise tõttu. Ehk oli laenatud liiga palju välja ja nii-öelda jooksvaid makseid ei suudetud enam teha. Aga mida ma siin rõhutan, et kui tekib pangakriis, siis kui te jooksete panka ja nõuate, et anke minu raha tagasi, siis te võite 100% kindel olete oma raha mitte kunagi tagasi ei saa. Kui te aga suudate nii-öelda välja kannatada ja oodata, et siis te saate kindlasti suurem osa oma rahast tagasi. Aga sel hetkel ei ole pangal võimalik seda raha mitte parimal tahtmisel teile tagasi maksta. Nii palju rahast. Ja nüüd teine teema, mida ma kuna seal küsite, et miks inimesed niivisi käituvad, et miks pankurid ei taha nii-öelda häid asju teha. Et siis tegelikult uurides seda maksukäitumisi ja majanduskäitumisi, ma olen jõutud tegelikult sellise pildini. Ehk et vaadake selleks, et kirjeldada, kus kohas te olete. Et kujutage ette, et olete kuskil siia džunglisse ära eksinud ja kuidas te nüüd siit välja saate. Et te olete hädas, aga keegi ei leia teid üles, sest keegi ei tea, kus kohas te olete.
noh, ütleme, et üks võimalus muidugi kõige lihtsam, et kui leiaks sealt kuskil mõne kõrgema puu või ütleme mäe või jõe, et siis te võite öelda, et ma olen selle mäe suhtes lõunas nii palju, eks ole, või selle suure puu suhtes. Noh, teine võimalus on muidugi panna tuli põlema, eks ole, et siis suitsust näha, aga siis võib juhtuda, et kogu mets põleb maha ja teie ka hukkute sinna. Ehk et tegelikult meil on vaja koordinaate, et selleks, et orienteeruda, kus me oleme, kuhu me tahame minna, on meil vaja alati mingisugused koordinaate, et me oleme kuskil millegi suhtes ja me tahame liikuda vaat selles suunas. Ja aga meie nii-öelda igapäevases elus me kirjeldame oma maailma vasak ja parem poolsena. Ja nii palju, kui mina olen küsinud nii-öelda noortelt või siin ka vanematelt inimestelt, et mida see tähendab, et siin on näiteks kirjeldatud, eks ole, Euroopat, et millised osad Euroopast on valdavalt parempoolsed ja millised Euroopa osad on vasakpoolsed. Et no, nagu te näete, Eesti on siin, eks ole, suurem osa on sinine, ehk et parempoolse mentaliteediga, aga siin mingisugused osad on punasega. Ja need punased kipuvad üldiselt olema need osad, kus on rohkem venelasi. Ja nüüd küsimus, et aga mida see tähendab? Noh, tavaliselt keegi, ma pean kahju kurvastusega pean ütlema, et enamik ei oska mulle selle peale mitte midagi selgitada. Noh, parimal juhul ütleme, et milleni jõutakse, eks ole, et siis nii-öelda, et parempoolsed on need, et kui sa oled rikkaks saanud, siis nii-öelda on sul õigus seda rikkust hoida. Ja vasakpoolsed ütlevad, eks ole, või vasakpoolsus tähendab seda, et tuleb nendel rikastel raha ära võtta ja vaestel uuesti jagada. Et tavaliselt sellega see piirdub. Aga kui me ajalooliselt võtame, eks ole, et siis tegelikult selline vasak parem jaotus, lineaarne jaotus, ehk et üks dimensioon, tekkis Prantsuse revolutsiooni ajal 1800, kus Prantsuse parlamendis ja tegelikult samal ajal ka Frankfurdi parlamendis olid siis paremal pool istusid konservatiivid, kes leidsid, et kuningriik on kõige parem asi ja mitte midagi muuta pole vaja, et maailm on suurepärane ja nii jääga. Aga vasakul pool istusid reformistid, kes tahtsid muuta maailma paremaks, ehk et kes leidsid, et kuningriigi aeg on läbi ja tegelikult oleks vaja luua vabariiklikult. Ehk et kuningas on vaja kukutada, eliit on vaja, noh, nii-öelda, Prantsusmaal pandi nad küll giljotiini alla, aga no päris nii radikaalselt igal pool ei tehtud. Ehk et kui nüüd öelda, et vasakpoolsed on reformistid ja küsiks, et kas reformi erakond meil on vasakpoolne, siis kõik tavaliselt väidavad hoopis, et on parempoolne. Ehk et kuidas on võimalik olla, et siis vasakpoolne või parempoolne. Ja kunagi ühe uue erakonna asutaja grupis oli umbes selline jutt, et üks ettekandja alustas juttu sellise tekstiga, et ma olen konservatiiv, aga ma tahaks teha sellist ja sellist reformi. Ma küsin, et kumb sa siis oled, et kas sa oled konservatiiv, kes hoiab vanast kinni ja ei taha muutusi või tahad sa reformi, ehk et oled hoopis vasakpoolne. Aga milles on nagu tegelikult probleem on see, et vaadake, kui meil on ainult üks mõõde, siis ükskõik kummal pool sa oled, siis kõik need, kes on teisel pool, on sinu vastu. Ehk et see on viis, kuidas ühiskonda lõhestada, ajada kõiki oma vahel riidu, et kes ei ole minu poolt, on minu vastu. Järelikult tuleb neid peksta või tappa või mida iganes seal teha, eks ole, et või võtta neilt leib ära, et nad ümber mõtleks ja meie poole tuleks. Ehk et see ei ole nii-öelda jätkusuutlik tee. Ja kui vaadata nüüd ajalugu, siis tegelikult, eks ole, et 18. sajandil olid siis reformid, reform või vasakpoolsed olid vabariiklased, kes tõepoolest tahtsid reformi, aga vabariik sai tehtud. 19. sajandi algus või 19. sajand, tegelikult terve 19. sajand, vasakpoolsed olid liberaalid, kes tahtsid vaba turumajandus, sest vabariik oli juba olemas, aga nüüd nad tahtsid jõuda selle valitseva eliidi alt vaba, et võiks vabalt kaubelda, mitte ei peaks minema käima kogu aeg müts käes lunimas, et palun mulle seda litsentsi või palun mulle seda luba tuua nii palju kaupu sisse või viia nii kaupu riigist välja või et ma tohin nii-öelda näiteks hakata potsepaks või sadulsepaks või mis iganes. Ja 20. sajandil, noh, kuna liberaalid lõid väga võimsam modernse maailma, ehk et kus majandus industriaalsete revolutsioonidega tegelikult kõigi heal on väga palju paranes, aga töölised ei ikkagi vaeseks. Et siis tulid sotsialistid ja kommunistid, kes ütlesid, et kõigi maade proletaarlased ühinege ja võtame nendelt pagana kapitalistid, et selle teha see ära ja anname selle hoopis nii-öelda töölistele, et siis on nad õnnelikud, et siis nad saavad ise elada oma tööviljadest. Ja noh, see sai ka tehtud Nõukogude Liit ja sotsialistlik süsteem, et 1945. aastaks. Ja siis järgmised nii-öelda vasakpoolsed või reformistid olid sotsiaaldemokraadid, kes tahtsid nii-öelda mõõdukamat nii-öelda sellist heaolu ühiskonda luua, mis tehti loodigi siis Põhjamaades ja Prantsusmaal.
Ja kuna see ka tehtud sai, eks ole, siis 20. Sajandi lõpus oli võibolla siis reformistideks võiks nimetada populiste, et kes siis ütlesid, et mingid suguse ei ole, et kõik peaksid käima ühtepidi roosades või sinistes pükstes ja käima ühtemoodi ja kõik peaksid käima ühtemoodi mängima nukkudega või autodega. Või siis, et paneme kõik tehased kinni ja lähme tagasi metsa. Et elame nii nagu meie esivanemad elasid või ütleme, et igasugused hästi lihtsad lahendeid, et kes siis pakkusid välja, et kuidas peaks ühiskonda korraldama. Ja 21. sajandi väljakutse ma arvan, et on kodaniku ühiskond, mis põhineb nii-öelda isiksuslikel inimestel ja kus ongi vaja tegelikult suuri reforme. Ehk et järgmised põlvkonnad, kes meie järele tulevad, eks ole, siis võibolla saavad sellega hakkama, võibolla mitte. Et seda on ka üldiselt, minu raamatus on sellest lahti kirjutatud. Aga ühesõnaga, mida ma nüüd tahan öelda, et kuidas tegelikult maailma tuleks vaadata või kuidas öelda, et uurides nüüd maksu- ja eelarve poliitikat, et maksu- ja eelarve poliitikast võibolla kõige parem näide oli, et esitaks üks küsimus, et kas keegi kujutab ette, et meil on Pärnu linn 40 000 inimest. Aga siis meil on, eks ole, siin setud ja mulgid ja harjukad, kes kõik tahavad Pärnu linna ära vallutada ja enda võimu alla seda saada. Aga Pärnu elanikud on nii vägevad, et nemad vallutavad kõik kogu Eesti ära. Et nii mulgid kui setud kui harjukad kõik seda kaalistavad hoopis lõpuks, eks ole, Pärnu linnale. Siis Pärnu linn vallutab terve Baltikumi ja lõpuks nii-öelda rajab riigi, mis ulatub kuni Vaikse ookeanini välja ja püsib 1000 aastat. Kas keegi usub, et see asja on võimalik? No ei ole ilmselt. Aga kui me nüüd ajalukku vaatame, siis Rooma linn täpselt sellega hakkama saigi. Ja oli võimalik. Ehk et kogu küsimus ongi see, et kuidas üks väike linn suudab nii-öelda ressursse koguda ja kuidas ta suudab ressursse kasutada ja kuidas suudab efektiivselt koostööd teha, siis saavad nendest suured. Aga kui nad kõik püüavad üksteisel nahka üle kõrvade tõmmata ja üksteisega kaklevad, siis kaovad nad jäljetud. Ja nii on ajalugu näidanud väga paljude juhtudel. Ja püüdes seda kirjeldada, siis tegelikult ma jõudsin, ma töötasin läbi siin ühe 700 leheküljelise raamatu kahe inimese põhjalik uurimistöö, mida nad olid 18 aastat teinud, kus nad kirjeldasid siis maailma sotsiaalse korra põhiselt. Neil oli 3 sotsiaalset korda. Aga mina jõudsin lõpuks, nii-öelda ma üritsin seda oma õppetöös ka kasutada, et kui ma siin Tallinna Tehnikaülikooli sisekaitseakadeemias maksupoliitikat õpetasin, aga see ei töötanud. Ja see, milleni ma jõudsin, tegelikult oli nii-öelda, et võiks maailma vaadata hoopis nii-öelda kahedimensiooniliselt, kui tegelikult veel parem ka kolmedimensiooniliselt. Ehk et üks telg oleks võrdsuse telg ja teine telg oleks vabaduse telg. Ja kolmas on tegelikult siis vendlus, vabadus, võrdsus, vendlus, mida siis nii-öelda Prantsuse revolutsioon kuulutas. Ja võrdsuse telg põhimõtteliselt tähendab siis, et ühel pool on, eks ole, inimesed, kes mõtlevad altruistlikult ja tahaksid luua võrdsust, et ühiskond oleks võrdsem, et kõik oleksid üksteisega harmoonias. Aga ma pean teid siin kohal kohe kurvastama, et absoluutne võrdsus ei ole võimalik. Et kui näiteks temperatuur ruumis on täpselt sama või rõhk või raskusjõud on täpselt sama, siis kõik seiskub. Mitte midagi enam, mitte kunagi ei liigu. Ühtegi tuult ei ole, vesi kuskilt alla ei voola. Ehk et igasuguse arengu, igasuguse protsessi eelduseks on ebavõrdsus. Ja täieliku võrdsust nimetatakse soojus surmaks. Või kui inimesel, eks ole, veri enam ei liigu, eks ole, siis sellisel juhul ta lihtsalt sureb. Nii et selle tõttu nii-öelda taotleda täieliku võrdsust, see on kõige halvem asi, mida üldse on võimalik taotleda. Vaid vastu pidi, et see võrdsus peaks olema, kõigil peaks olema võrdsed võimalused, mitte võrdne tulemus, vaid kõigil peaks olema võrdsed võimalused, aga see, kuhu mõned on edukavad, mõned on vähem edukad, aga see ei ole jääb. Ja teisel pool on siis egoism, ehk et ebavõrdsus ja ahnus. Ehk et põhimõtteliselt siin tekib siis nii-öelda kapitalism, et võiks öelda, et paremal pool on, eks ole, et oma kasu. Ja ma pean ütlema, et tegelikult ega see ebavõrdsus ja ahnus ei olegi ainult paha. Sellepärast, et just nimelt see soov teha midagi teistmoodi paremini ja selle tulemusena väiksema tööga saada paremat tulemust, elada ise paremini ja pakkuda teistele paremat, odavamat või parema kvaliteediga kaupa. Et just nimelt see nii-öelda egoistlik suhtumine ja soov elada paremini, et see on nii-öelda olnud igasuguse arengu käimapanevaks mootoriks.
Ja et selle tõttu tegelikult me peame leidma tasakaalu, et kui ükskõik kumba nendest on liiga palju, siis on asja halvasti, aga me peame leidma kuskilt mingisuguse kompositsiooni, eks ole, et millal on, mis meie ühiskonnale kõige paremini sobiks. Ja teine telg oleks siis, eks ole, vabaduse telg, et kus siis ühel pool oleks enese teostus. Ehk et noh, iga inimene, eks ole, tegelikult tahab ennast mingil viisil teostada ja panna oma võimed proovile. Ja teisel pool oleks siis enese kehtestamine, aga võt enese kehtestamisega oli üks huvitav sõna, et esiteks vanades entsüklopeediates seda mõistet pole üldse olemas. Ja nüüd kui Wikipeediast vaadata, siis nii-öelda ingliskeelses variandis oli, et enesele kindlaks jäämine. Ja tegelikult eesti keeles oli teda vist algselt või ma tean, võib-olla praegu, et umbes samamoodi. Aga kuidas saab enesele kindlaks jäädes ennast kehtestada? Mina saan aru niiviisi, et ennast saab kehtestada ainult teiste inimeste üle. Ehk et teisi inimesi oma tahtele alistades. Ja et selle tõttu ma nimetaks seda ikkagi valitsemiseks ja teiste alistamiseks. Ehk et vaba ühiskond on siin nii-öelda üleval pool, eks ole, et kõigil on võimalus areneda ja panna oma võimeid proovile. Ja teiselt poolt, et need inimesed, kes tahaksid tegelikult, noh, ütleme, teisi ennast teenima panna, kes tahaksid elada teiste tööviljadest või oma sadistlikke soove, et võt, sa pead käituma nii, nagu mina tahan ja mitte nii, nagu eks ole, sina tahad, et siis need inimesed tegelikult nii-öelda paigutuvad siia sellele allapoole. Ja siit kokku tekib sõnaga siis neli sotsiaalset kolme. Ehk et võiks öelda, et vaba ühiskond, et kõigil on vabadus teha, mida nad tahavad. Aga noh, kujutage ette, et te olete vaba inimene, eks ole kuskil alutaguse metsas üksinda, kus hundid karud ringi jooksevad ja te peate kogema paratamatult, et te ei saa hakkama. Sellepärast, et te ei jõua endale maja ehitada, te ei jõua, eks ole, ennast kogu aeg 24 tundi valvata, et keegi teid ei tule kuskil tammustama. Ja selle tõttu on kõige kasulikum, et leida teised inimesed ja vabatahtlikult nii-öelda kogukonnaks koguneda ja koos ühiselt mets maha võtta, endale põld teha, eks ole. Ehk et sellisel juhul meil tegib nii-öelda kogukond, eks ole, kust igal ühel on vabadus lahkuda, aga keegi ei lahku, sellepärast et paremat alternatiivi ei ole. Ja see on ainukene viis, kuidas sa saad oma toimetulekuks minimaalsed vajadused kaetud. Aga et kui me suudame juba rohkem teha, siis tekib võimaluseks selle individualismiks ja turumajanduseks. Ehk et samamoodi, eks ole, et see on vaba inimene, eks ole, aga kuna ta minimaalsed vajadused on kaetud, siis ta võib teha midagi teistmoodi. Ehk et noh, näiteks ütleme, üks laste raamat oli Välek Vibulane, et Välek Vibulane püüdis kinni hobuse ja leidis, et sellega saab jälle toredalt ratsutada ja rasked asju vedada ja et igavesti tore asi, aga siis tuli see kogukond või hõim tuli kokku ja arutas, et mida me teeme. Et kas me jätame selle obuse ellu või sööme ta ära. Ja siis lõpuks samaan, kuna need kogu aeg arutasid ja kuidagi jõudnud otsusele, et siis lõpuks samaan leidis, et teate, et midagi pole teha, et see obune tuleb igal juhul ära süüa. Sest mõelge, et kui kõik hakkavad obusega sõitma, siis nende jalad känguvad ja nad tulevikus enam ei suuda ise käia. Ehk et igasugune progress on ohtlik ja selle tõttu parem hoiame kinni sellest vanast, et elame nii nagu vanast. Ja see on see vastu, ehk aga et kui inimestel lastakse, eks ole midagi teistmoodi teha, siis tulevad paremad kaubad, odavamad kaubad, kaubaküllus. Aga noh, kui sa nüüd, mida paremini sa ühte asja teed või noh, mida kauem sa ühte asja teed, seda paremini sa teed. Aga noh, võttidest ära ei ela või kingadest ära ei ela. Sa pead nüüd kingi vahetama, eks ole, leiva vastu ja liha vastu ja riiete vastu ja nii edasi. Ehk et siit tekibki turumajandus ja linna ühiskond. Et kuna linnas on lihtsam kaupa vahetada, eks ole, oma vahel üksteisega. Ja sealt tekib siis nii-öelda selline individualistiku turumaanduse mudel. Kolmas on siis elitarism, ehk et klassi ühiskond. Ja see on samamoodi, eks ole, et ta on egoismist ajendatud. Aga küsimus on nagu selles, et aga miks ma peaksin vahetama? Ma võin ju tulla jõuga võtta. Ehk et tegelikult selline elitarism algab tänava poisist, kes läheb tänaval, pommib kõigepealt sõpradelt raha või ütleme vastu tulevalt lapselt raha. Et kui tal on juba piisavalt palju, eks ole, siis kogunevad sõbrad, kes vaatavad, et üle kõva poiss, ma tahan temaga koos olla. Et pommime koos, et ma olen ka kuulun tema gruppi. Ja siis tekib juba nii-öelda mafia, eks ole, kes marsib teile, eks ole, restorani ütleb, et teie restoran hakkab edaspidi 10% oma käibest meile maksma, et kui te ei taha maksta, siis võib igast halbu asju juhtida, et teie auto kumb võib tühjaks minna või teie laps võib peksa saada, eks ole, või teie korter võib maha põleda või teie restoran võib maha põleda, et igast imelik asju võib juhtida.
Ja kui see ka õnnestub, et siis tekivad nii-öelda need läni isandad või sõjajumalad, landlord on ingliskeeles läni, sõjapealikud, eesti keeles on sõjapealikud, et kes siis nii-öelda võitlevad üksteisega, et nii nagu me praegu näeme Afganistan või Somaalia, võt need riigid, kus on nii-öelda läbikukkunud riigid, et kus ongi seniaani õimu ühiskond, eks ole, ja hõimud võitlevad oma vahel, eks ole, paremate maade või veekogude või millegi pärast või loodusvarade pärast. Ja ei ole mingit rahu ega korda. Ja need, kes võidavad, need siis hakkavad elama, alistavad kõik teised ja elavad nende tööviljadest. Ehk et noh, kõige hullem, et kui sa elada tahad, pead iga ütleme, kuu maksma näiteks ühe kuldmündi. Kui sul seda kuldmünti ei ole, siis sa annad oma lapsed kõigepealt orjadeks, siis annad oma naise orjadeks, lõpuks lähed ise orjadeks. Et see on selline elitaristlik klassiühiskond. Et kus nii-öelda ja kus üles põhineb sellele, eks ole, et maa kuulub nüüd läni isandatele või sõjapealikele ja noh, inimene võib põhimõtteliselt vaba olla, aga noh, see on õppes selline nii nagu ütleme raudrüütlit tuli Eestisse 12. sajandil, et eestlased ei vabaks. Aga kui eestlane tahtis noh, nii-öelda kaalikat kasvatada, eks ole, siis ta pidi müts peos minema, siis nüüd selle, et see maa, mis ennem oli külaühiskonna oma, oli nüüd rüütli oma. Ja siis seal pidi sinna rüütli juurde minema ja küsima, et anna mulle sealt üks tüüp maad, et ma saaks kaalikat kasvatada. Ja no, rüütel ütleb, et loomulikult võta, aga 50% saagist anna tulle. Et ei taha, et liiga palju. No, vaba inimene, et mine jalut edasi, et siis noh, et kui nälg liiga suureks läheb, tuleb tagasi, kaupleb edasi, et siis võib-olla maksad juba 60%, kuna sa kohe ei nõustunud. Ehk et neil on lihtsalt võimalus dikteerida. Ja täna on tegelikult see sama rollis on raha. Et kui vanasti oli maa, siis täna on tegelikult õigus trükkida raha ja anda seda laenuna välja. Et see ühiskond põhineb tegelikult täpselt samal mudelil. Ja nüüd neljas on siis bürokraatia või bürokratism, ehk et hoolekande ühiskond. Ehk et need on nüüd ametlikult, et eliit ei saa siiski ka valitseda, sest eliit on põhimõtteliselt kuskil 2-3%. Et siis on neil ütleme 10% on kuskil sõdureid, eks ole, kes siis peavad hirmutama ja vägivalda tarvitama nende kallal, kes ei taha allistuda eliidile ja ei ole nõus tööd tegema nende poolt määratud tingimustel. Ja kui nad tõesti vastu hakkavad, siis tuleb nad maha müüa. Aga kui need vastuhakkajad on liiga palju, et no näiteks need samad, eks ole, Araabia kevad, eks ole, mis siin toimub, ütleme ka praegu teatud mõttes ütleme Ameerikas, et kui need hädas olijaid on liiga palju, et kujutage ette, eks ole, 20% elanikkonnast ei ole rahul ja hakkab mässama tänavatel. Aga teil on 10% sõdureid, eks ole, ehk et mässaid on juba kaks korda rohkem ja kui need on veel sinu enda perekonnast, eks ole, ehk et sinu õed ja vennad, eks ole, kes seal sõduris on või sõjaväes on ja peaksid lasma sind või nii-öelda peksma, et see alistaks, siis see asi ei tööta. Et Süürias töötab praegu sellepärast, et miks Süürias koduseda ei lõpe, et seal on erinevad hõimud. Et üks hõim, kes valitseb, ei taha, eks ole, ja noh, need, keda seal nii-öelda surutakse alla, neid on palju rohkem. Ja selle tõttu see on võimalik, eks ole, kuna välismalt neid aidatakse. Aga kui neid välismalt keegi ei aita, siis lihtsalt tekibki koduseda, mis siis noh, mingi aja igal juhul lõpeb. Et kas siis tapetakse need eliit ära, eks ole, põletatakse nende mõisad maha või nende lossid maha ja nende autod ja siis noh, siis algab koduseda, lõputu koduseda nagu Afganistanis või siis nii-öelda hakatakse uuest otsast peale, kui suudetakse. Aga selleks, et seda juhtuks, selleks ongi vaja ametnike, bürokraate, et kes siis ütlevad, et ärge mässake, et meie anname teile nii palju eksele leiba ja ütleme, et teil ei ole põhjust minna röövima ja varkile, vaid eksele, et me anname teile leiba, aga selle eest te nõustate alistuma. Ehk et me garanteerime teile selle kokkulepitud minimaalse toimetuleku, aga selleks, et kuna ametnikud ise midagi ei loo, siis nad peavad seda võtma, eks ole, kas siis nii-öelda ettevõtjatelt või siis nendelt suure vara omanikelt. Ja seda saab teha nii kaua, eks ole, kuni on midagi ümber jagada. Ehk et teatud mõttes selle jutu siit kokkuvõttes võiks öelda niiviis, et kooperatiivism on nii-öelda nagu maa. Et kui noh, võib-olla piltlikult, eks ole, et neli elementi, maa, vesi, tuli, õhk. Et ilma maata pole mitte midagi, ilma inimesteta pole mitte midagi. Aga selle nii-öelda majandus tekib, eks ole, küll inimeste baasilt, aga selle paneb käima tegelikult, eks ole, nii-öelda individualistik ühiskond, ehk et raha ja vabadus toota teistmoodi. Ehk et see on vesi, mis teeb maa viljakaks. Aga siis see on tuli, ehk et tuli, mis paneb tegelikult proovile, et kui inimesed muutuvad liiga laisaks, lõdvaks, et enam ei viitsi hakata, siis ühel hetkel tuleb kas looduslik kataklüsm, tuleb nii-öelda koronakriis või tuleb sõda ja selle käigus selgub, et kas sellest ühiskonnast jääb järele tuhk või teemant. Et kui nad on vastu hakkavad, et kui nad leiavad, et,
noh, ma toon siin kohal võib-olla ühe näite veel, et Hegel, et kui te olete kuulnud, kuulus filosoof, saksa filosoof Hegel, esitas ühe sellise huvitava väite, et ühed inimesed armastavad elu ja teised inimesed armastavad vabadust. Ehk et kui nüüd küsiks, et aga mida teie armastate, kas te tahate eelistate vabadust või olete valmis, eks ole, eluga maksma selle vabaduse eest. Ja tõlgendatud selgitus on siis see, et tõepoolest, eks ole, et vabadus, et need inimesed, kes hindavad rohkem vabadust, nemad tõepoolest võitlevad, hakkavad vastu nendele rüütlitele või ükskõik kellele, eks ole, kes tuleb ja nad kas surevad võideldes oma vabaduse eest või nad saavad oma elu peremeheks. Aga need, kes armastavad elu, nemad säilitavad oma elu, aga nad elavad oma tööandjate elu. Ehk nad teevad tööd kellegi teise jaoks ja nende enda mõtted jäävad realiseerimata. Et võib-olla selline. Ja noh, bürokratism ongi siis see, eks ole, kes siis noh, püüab pehmendada seda ja hoida üleval. Ehk et bürokraatia on õhk, ilma milleta ei saa ei maa, vesi ega tuli hakkama. Ehk et ta on nagu vältimatu kõige jaoks. Ja tegelik elu ongi siis kombinatsioon nendest neljast. Et kui palju meil on sellised kooperatiivistlike inimesi, kui palju meil on individualistlike inimesi, kui palju meil on sellised elitaristlike inimesi ja kui palju meil nii-öelda sellised suure noh, altruistlikult mõtlevalt, eks ole, aga samas riiki teenivaid ametnike, bürokraate. Et kui te selles kombinatsioonis mõtlete, siis me võime läbi 6000 aasta ükskõik millist ühiskonda kirjeldada. Ehk et noh, näiteks Eesti puhul ma ütleks, et Eesti on üks äärmuslikult, ütleme 90. aastat Euroopa oli vist maailma kõige individualistlikum ühiskond. Sest 30. aastatel meil oli väga tugev kooperatiivne ja nii ettevõtlus kui ka kogukondlik ühiskonna korraldus. Aga Nõukogude Liit hävitas selle. Ja eliiti pole meil 12. sajandist olnud ja kuna meil oma riiki ka ei olnud, siis meil ei olnud ei oma ametnike ega oma eks ole, eliiti. Ja meil oligi ainult, eks ole, 90. aastatel nii-öelda individualistid. Tänaseks tänu Euroopale, ütleme, või noh, riigi ehitamisele, et meil see bürokraatia sektor kasvab väga kiiresti. Noh, eliit on ka muidugi, kes tekivad ja kes tahaksid tõusta, aga noh, seni pole neil väga lastud veel tõusta. Aga mis meil kahjuks puudub, on see võime teha koostööd. Et selle me oleme lootusetult kaotanud võrreldes nende 30. aastatega Eestis. Ja kui vaadata näiteks Inglismaad, siis Inglismaa on elitaristlik ja individualistlik. Ehk et need kaks sektorit on koos, et ühel poolt on seal seniaani, eks ole lordid ja vürstid ja graafid ja teisel poolt, eks ole vabaturumajandus. Prantsusmaa on, eks ole, nii-öelda elitaristlik ja kooperatiivistlik, ehk et seal on, kui midagi juhtub, siis kõik inimesed kohe tänaval streigivad, et seal tehakse koostööd ja individualism on väga väike. Ja noh, ütleme samamoodi võiks veel väga palju see riike nii-öelda kirjeldada. Ja kui kedagi nüüd see teema rohkem huvitab, siis raamatukogudest leiate sellise raamatu nagu poliitilised valikud türanne heaolu riigi vahel. Ma 4-5 aastat tagasi trükkisin või välja andsin ja internetist, Henri annab teile ka ilmselt linki, et võite internetist tasuta alla laadida natuke uuema versiooni sellest samast raamatust, et millist riiki, et kui kedagi see teema peaks huvitama. Ja lõpetuseks, et maailm ei ümber muutub kogu aeg, et selles mõttes see Hiina ingi ongi sümbol ongi see, et kui üks muutub liiga suureks, siis tegelikult ta lõpuks muutub ise enda vastandiks. Ehk et maailm on lõpetus muutuses ja selle tõttu nii-öelda ka võrdsuse taotlemine on täiesti lootusetu üritus. Ja üks huvitav raamat, mida kahjuks eesti keelde ei ole trükitud, see on soomekeelne versioon, et kasvupiirid. Ehk et põhimõtteliselt 78. aastal 1978 kirjutasid kolm teadlast. No tegelikult see grupp oli suurem, aga kolm teadlast andsid välja sellise raamatu, et majandus ei saa lõputult kasvada. Vaid lõpuks maakera saab otsa, ressursid saavad otsa, ruum saab otsa. Ja nad ennustasid, et tegelikult aastal 2020 hakkavad muutused. No algul nad küll pakkusid veel 2000, aga nad siis hiljem lükkasid edasi, et see on nüüd 2000 kirjutatud, eks ole, ehk et 30 aastat hiljem ja siin nad ennustasid, et 2020 hakkavad, et kuna inimesed natukene muutsid oma käitumist. Ja selle raamatu mõte oli siis see, et tegelikult, eks ole, et kuna keskkond hakkab tohutult saastuma ja meie tarbimisühiskonna tõttu ressursid hakkavad lõppema, et siis selle tõttu inimesed hakkavad surema, ehk et surmade määr järsult tõuseb, sündivused langeb või iive langeb ja inimeste arv summa summarum samuti langeb.
Ja noh, oluliselt on siis see, et kuna lihtsalt et esimene põhjus, mis nad ennustasid, et mis lõpeb, on tegelikult kõigepealt elav muld, mis on võimeline toitu kasvatama. See lõpeb kõigepealt otsa. Et kuna need, kus olid kõige viljakamad põllud, sinna ehitatakse linnu ja järele jäävad need alad, kus tegelikult toitu enam kasvatada ei saa ja seal, kus saab, et lihtsalt noh, nii-öelda rohkete väetiste ja intensiivse põllumajandusega seal see kuumus kaob. Ja kui sinna lõpuks jääb ainult liiv või savi või kivid, siis see ei ole enam viljakas pinnas. Ja et selle tõttu ühesõnaga nende ennustus oli, et 2020 hakkab 80-aastane allakäik ja aastaks 2100 jääb järgi 7 miljardist ja 8 miljardist jääb järgi ainult 2 miljardit inimest. Ehk 6 miljardit sureb nälga haigustesse ja kliimamuutustes tekitatud kataklüsmidesse. Ja ma pean ütlema, et äkki nii ongi. Sellepärast, et tegelikult need muutused ongi alanud. Aga teisalt, et millega ma päriselt nõus ei ole, et kas inimene on süüdi selles temperatuuri ja CO2 sisalduse. Et kui me vaatame lühikest, et viimast 20 000 aastat, siis tõepoolest, et viimased 20 000 aastat on CO2 sisaldus atmosfääris ainult tõusnud. Temperatuur on samuti tõusnud. Aga kui me vaatame natuke pikemas plaanis, siis tegelikult kuskil umbes 100-120 000 aastase intervalliga on temperatuur olnud ka varem sama kõrge ja CO2 sisaldus on olnud isegi võib-olla kõrgem. Siin on natuke madalam, siin on umbes sama. Praegu ta küll jätkab kasvu. Ehk et küsimus, et kas tõesti inimene ka 120 000 või 240 000 aastat või 360 000, 340 000 aastat tagasi oli ka süüdi selles temperatuuri ja CO2 tõusus. Et ehk et siin on ilmselt mingid protsessid siiski, mis nii-öelda inimene võib küll võimendada, aga mida inimene ei ole käivitud. Et ainukene erinevus, mis on, et vaadake, alati on temperatuur väga kiiresti kukkunud. Et see nii soe on ta olnud väga lühikest aega, et kui inimese roll on, siis meie roll on võib-olla see, et uus jääaeg ei ole veel peale hakanud, vaid et ta on jäänud siia pidama. Et selles võib-olla tõepoolest võib inimest süüdistada, aga mitte selles, et see temperatuur on inimese tegevuse tõttu tõusnud. Aga noh, selge on see, et me oleme majanduslikus ekoloogilises kriisis ja probleem ongi just nimelt see tarbimist õhutav, et ostke seda, mis on moes, et kogu aeg on vaja järjest uuemaid ja paremaid mudeleid, mis noh, teiselt, kui nad kulutavad vähem energiat, siis on nad ju head. Aga samas ka kasumit maksimeeriv, et ma kasutan mõistet kasiinokapitalistlik majandusmudel. Ja kurja juur ongi tegelikult pangandus. Ehk et just nimelt see pangandus ja fiat raha on see, eks ole, et kui järgmised põlvkonnad tahavad luua paremat maailma, siis te peate nendest vabanema. Aga seda ei ole võimalik vabaneda revolutsiooniga, vaid seda on võimalik vabaneda ainult oma käitumise muutmisega. Ehk et muutused ei algavad ülevalt, vaid muutused algavad alt. Ja ma olen selle mõttes tõesti nõus, eks ole, et planeet Maa on elusolend. Sellepärast, et elusolendi tunnus on see, et ta suudab pikka aega täpselt see, no, sama temperatuuri hoida, sama keemilist koostist ja ta suudab keskkonnamuutustele reageerida. Ja selle mõttes maakera on seda tõepoolest näidanud, et on suutnud seda juba miljonid aastaid, et hoida eluks sobivat keskkonda. Aga samas, nii-öelda, et siin on ka üks, nii-öelda, kunagi ma panin ühe näite, et Põhjamaades, nii Lapimaal kui ka Kanadas, et on pandud tähele, et kui on hästi palju toitu, et siis nii-öelda suslikute või siin on põhjapõtrade populatsioon kasvab tohutu kiirusega. Aga ühel hetkel saab see toit otse ja siis tegelikult ta kukubki tagasi täpselt samale tasandile, kus ta algas. Ehk et see on see viide, et nüüd, mida Rooma klubi ennustas, et meid võib ähvardada. Et me oleme inimesed, me oleme mõistlikud olendid, me võime muuta oma käitumist, aga kui me ei muuda oma käitumist, siis tõepoolest nii juhtub. Ja majandusteadus, ma pean ütlema kahjuks, et kui ma olen ka ise majandusteadlane, siis tänane majandusteadus on asi iseeneses. Sest tasuvuse arvestamisel, et kõik see, mida me nii-öelda kirjeldame, kuidas kuhu tasub investeerida ja mida, ei arvestada ei loodusressursi hinda. Et millist kahju tekitab see nii-öelda selle nii-öelda maagi välja kaevamine või ütleme, metsade langetamine, kuigi metsi tuleb langetada sellepärast, et muidu on lihtsalt need kooreüraskid või ka lihtsalt ütleme niiviisi, et metsmaasikat ei saa, kui ta metsa maha ei võta. Aga seal on ka muid muidugi ja vaarikaid ka ei saa, kui metsa maha ei võta. Et vahepeal võiks midagi muud ka saada, et vaheldus peab olema, et muutused peavad toimuma, aga küsimus, et millises ulatuses ja millise tempoga.
ja teiselt poolt, et jäätmed keskkonnale, et see, mis me viskame lihtsalt minema, et ka seda mõju me ei arvesta. Ehk et selle tõttu me oleme jõudnud sellise olukorda, et mitte me ei hinda või ei vaata oma nii-öelda majandust, mitte et kõige väärtuslikum on ikka looduskeskkond, siis on sootsium ehk inimesed ja siis on majandus ja siis on raha, vaid meie mudel näeb välja selline. Et kõige tähtsam on raha ja kõik muu on nii-öelda kõrvaline. Ehk et kui nooremad põlvkonnad, et ma pean tunnistama, et minu põlvkond on selle mõttes olnud tõesti halb põlvkond, kuigi ma ise ei tahaks öelda, et ma nüüd päris, osalesin ka ikkagi. Aga et me kasutasime selle ressursi, mis meie vanemad andsid ja me jätame järeltulevatele põlvkondadele võlad. Ehk et nüüd küsimus, et kuidas te nendest võlgadest vabanete, et kas te jätkate samamoodi üksele või muudate majandussüsteemi. Ja üks võti, et Endi võib seda ka nii-öelda levitada või saata, et ma kirjutasin Wikipediasse lahti kõik need mõisted, et siin on nii-öelda, alternatiiv on plaanimajandus. Ehk nii nagu nõukogude ajal, et ametnikud ütlevad, et millisesse või mida sa peale kooli lõpetamist lähed õppima, et kas sa lähed õpetajaks või lähed tehase tööliseks või treialiks õppima, siis ametnikud ütlevad, kuhu sa tööle lähed, millisesse linna ja kui palju sa palkas. Et see on plaanimajandus. Turumajandus on, siis näeb välja selline, et kus inimestel on vabadus spontaanselt tegutseda vastavalt olukorrale. Aga sellisel juhul vastutavad nad ka ise oma tagajärgede eest. Ja meie tänane maailm kahjuks ma pean ütlema, et vastab kõige rohkem selle kasiinokapitalismile. Aga meil on võimalus liikuda nii-öelda vabaturumajandusse või sotsiaalsesse turumajandusse. Aga mida see tähendab, et selleks ma soovitanki nüüd läbi lugeda nii-öelda, seal algus on kokkuvõte, et mis palju lugeda ei viitsi, allpool on siis natukene viited, et kes kus millal on seda meetodit kasutanud või seda mõelnud või seda teooriat arendanud. Et see olekski minu poolt kogu lugu. Kuidas ma ajaga? Jõudsin liiga vara isegi või liiga palju. 45 minutit oli vist. Parasegu hästi läks natuke üle, aga see on täiesti okei. Ei ole meil ajaga kiiret kuhugi. Nagu ütlevad vanad indiaanlased, siis aeg, seda tuleb ju ainult juurde. No nii, jah. Väga, väga huvitav ettekanne, aitäh sulle selle eest. Vahepeal mainin, et nüüd oleme jõudnud arutelu juurde, kes on Zoomi vestluses. Kuna meil osalejad on praegu võrdlemisi vähe, siis on täiesti okei küsida ka häälega mõni küsimus isegi ilma teavitamata. Kui aga väga, väga segaseks läheb, siis võite panna tärni või tärn plussi ja siis mina kui moderaator annan teile sõna. Kes on aga sotsiaalmeedias jälgimas, siis teil on võimalus klikkida Zoomi linkil, kus saate väga mugavalt vestlusega ühineda ja siis juba küsimus küsida. Et sotsiaalmeedias kahjuks küsimusi mõtteid täna ei võta. Tulles tagasi ettekande ja teema juurde. Väga, väga, väga mitmeid ideid kumas läbi, et mida siis võiks teha ja kus probleem on. Üks idee, mis kohe tagasi kordesin, oli see, et pangandus kui selline peab kaduma või muutuma kardinaalselt, et raha just kui jääks ringlusesse, et see, et raha koguda ja selle läbi võimu koguda, ei oleks enam kasulik, et oleks just kui midagi muud kasulik. Mis, kui oletame, et kui nüüd raha kogumine ei ole enam ühiskonnas kasulik või hea asi, mida teha nüüd enda alahoju jaoks, mis võiks see hea asi olla, siis mis inimeste nii-öelda käitumist juhiks või neile initsiatiivi pakuks? Põhimõtteliselt on kaks kapitali. Vaata, kui me räägime ka kapitalist, siis on olemas materiaalne kapital. Ehk et maa, loodusvarad, mõnes kohas isegi vesi, näiteks on kõige väärtuslikum loodusvara lõunamaades ja raha, et modernses ühiskonnas. Aga on veel selline mõiste nagu sotsiaalne kapital. Ja ma pean ütlema, et mina ise ei saanud pikka aega aru, et mis asi see on ja minu arust ei saa tänase päeva ikka väga paljud muud inimest aru. Aga seda võib-olla kõige parem on selgitada niiviis, et kuna ma õpetan siin nii-öelda algajaid ettevõtjad, kes tahavad oma ettevõtlust alustada,
et noh, kujuta ette, et sa teed nüüd oma ettevõtteks, aga tahad hästi kiiresti rikkaks saada kapitalistlikus süsteemis. Et hakkad tootma seal mingit hästi kallist kaupa, palkad töölised, maksad töölistele miinimumpalk. Ja vaatad, et äri läheb jälle hästi, eks ole, võtad veel uue laenu peale, ehitad uue maja, uued masinad, palkad veel uued inimesed, aga nüüd tulebki võtsukene koronakriis või majanduskriis või eks ole, rahakriis. Ja sa järsku enam keegi sinu kaupu ei osta, aga sa pead võtta seda sama võlga nüüd maksma. Ja nüüd võtta selles olukorras, eks ole, mina tulen nüüd sinu juurde, ütlen, et kallis Heidi, et tead, noh, meie ühine ettevõte, et äkki sa oled nõus nüüd poole palgaga tööd tegema edasi. Või veel parem, et laena, pandi oma korter pangale, võta raha ja too see raha minu üle, et päästame ühiselt meie ettevõtte. Mis sa mul ütled? No võtta, et kuule, et mul korteri laen maksta, mul on endelgi seda raha vaja, pole minu ettevõtte, ma olen siin lihtsalt palgatööline. Just, ehk et annad jalaga, eks ole, ja pärast naerad veel, kui ta on samasugune vaene, nagu sina, eks ole, et on kõigest ilma jäänud. Ehk et vaata, kriisi olukorras selgub, kui suur on sinu sotsiaalne kapital. Et kui sa oled aga selline ettevõtja, eks oled, kes maksis näiteks seal ütleme seal 2-3000 eurot. Ja nüüd ma tulen selles kriisi olukorras ütlen, et kuule, et nüüd on sul valida, et asjad on halvasti, et ma maksan sulle eks ole, edaspidi võib-olla ainult 1000 eurot kuus. Või saad kinga, kui ma valid? No tõenäoliselt 1000 eurot on Eesti mõistes päris hea palk, millega edasi tööd teha, eriti kui ma näen kõrval inimesi, kes tööst täitsa ilma jäävad ja uut töökohta ei leiagi. Just. Ehk et vaata, selles olukorras selgub, et sinu sotsiaalne kapital on suur. Et inimesed on valmis päästma, eks ole selle, et nad leiavad, et ka neil on kasu sellest ettevõttest. Ja nad on valmis siin taitama. Ehk et esimesel juhul, eks ole, sealt kuskilt tuleb see tsunami laine, eks ole, ja siis need inimesed sinu ümber lükkavad su mõnuga sinna lainetesse ja naeravad. Ja teisel puhul, eks ole, nad tuulatavad sulle käe ja aitavad su sealt supidest välja. Kas see vastus oli ammendav või öelda? Jaa, see tõi väga ilmseks selle mõte, et miks just kui kogukond kasulik või oluline on, et need inimesed, kellega ma koos töötame, kellega meil on vastastikune usaldus või sinne teadlik sõltuvus, nendega on... See on öelda teistmoodi väärtus, mida rahas mõõta ei saa, aga samas, mis see edasi minnes, võib nagu väga kasulik väärtus siis olla, mida omada ja mida mõista. Marek küsib, kas Õnnepank võiks nimetada sotsiaalseks kapitaliks. Mm-hmm. Märkisin, et vestluses kütlesid, et jah, kas soovike seda natuke laiemalt seletada? Kas mina või Marek? Võib-olla mõlemad. Marek, tahad sa midagi öelda? Tundub, et ei taha. Ma ei tunne väga Õnnepanka, et selle mõttes, kui te võtate selle alternatiiv raha, et siis tegelikult neid näiteid maailmas on hästi palju, kus on tegelikult mitte nii-öelda klassika, ütleme, et see nii-öelda alternatiiv raha, eks ole, osa nendest on sellised, mis ei ole teatud mõttes raha, vaid on töötunnid. Näiteks Jaapanis on hästi suur probleem, eks ole, hästi palju vanureid, aga vanurid on ühes kohas ja lapsed on teises kohas. Ehk et siis näiteks on selline võimalus, eks ole, et lapsed, kes on teises kohas, abistavad seal kedagi. No, vanemad inimesi või kui vaja ka lapsehoius või midagi. Ja siis nii-öelda saavad sellest töötunde ja siis nad võivad vahetada selle töötunni anda oma vanematele ja vanemad ostavad siis seal koha peal, eks ole, kohalikalt noortelt selle töötunni eest, eks ole, vastu jälle midagi muud. Ehk et nii-öelda, noh, ütleme, et raha ühikuks on töötund. Ehk et aja raha. Ja noh, kõige varasem selline näide oli juba Ameerikas kuskil 1836 või kuskil sealt. Olid juba esimesed näited. Aga neid näiteid on maailmas hästi palju. Et ma oletan, et see Õnnepank, ütleme, on teatud mõttes ka siuke, et me vahetame tööd. Teeme vabad aru või noh, et teeme üksteise heaks tööd, eks ole, et vahetame töötund. Et see on ka aeg ja ressurss ja nii-öelda. Või Marek, kas ma sulle vastasin, tähendab, kirjuta siis, et kui ma midagi väga metsa läksin. Aga see alternatiiv rahas teine võimalus muidugi, et mis on praegu, ütleme, need väga paljud Saksamaal ja Prantsusmaal olevad keissid. Et need on tegelikult üles ehitatud sellele, et kohalikud inimesed, nii-öelda, et ei edendada kohaliku majandust. Et ütleme, et kohalikud ettevõtjad,
ühinevad, eks ole, ja kohalikud tarbijad ja nii-öelda arveldavad oma vahel. Aga seal võib tekida ka selline olukord, näiteks, eks ole, et noh, kuna ma ütleme, noh, ma saan oma töötajatele maksta, eks ole, selles kohalikus rahas. Noh, ütleme, vanematele inimestele oleks lihtne näidata, et nii nagu vanasti oli rubla ja dollar. Et need rubla eest said sa osta neid kaupa, mis eks ole siis Venemaal toodeti või Nõukogude Liidus, eks ole, ehk et sa saad osta kohaliku kaupa, aga näiteks mobiiltelefoni või ütleme autot sa ei saa osta selle raha eest, selle kohaliku raha eest. Aga kuna sellel ei ole seda võlakoormus, siis sa saad selle raha eest suhteliselt rohkem, eks ole, kui näiteks selle nii-öelda euro eest osta. Ehk et seal tekib see efekt, et tegelikult ma saan lõppuvõttes oma tööst rohkem kasu, aga tegelikult ütleme sellise mobiilmaksesüsteemis peaks siis tegema, et iga ettevõtja näiteks ütleb, et sa võid mulle maksta niivis, et näiteks selle saja eest, et maksad, et 60% maksad kohalikus rahas ja ka 40% maksad eurodes. Et mobiilmaksete süsteemis oleks see täiesti tehtav. Et sellepärast, et noh, osa asju ma pean ostma, eks ole, bensiini me pean ostma või mingid asjad ma pean ostma, ehk et neid ma ei saa müüa kohalikus rahas. Aga ütleme nii palju, kui meil ütleme ringleb raha, ütleme kohalikus, ütleme, et me vahetame oma tööd ja ütleme töövilju ilma nii-öelda selle eurota, et siis selles ulatuses me saame tegelikult teha. Aga miks see oluline on, et noh, mul on kole paha tunne, annaks jumal, et ma eksin. Aga mul on paha tunne, et see eurosüsteem ei saa niivis jätkata, et ühel hetkel inimestel kaob usaldus. Et kui euros on juba 4 korda rohkem ja nüüd selle koronakriisis veel 2 korda rohkem juurde trükitakse, siis ühel hetkel lihtsalt keegi ei võta enam seda raha vastu. Ja võtta sel hetkel oleks juba hea, kui meil oleks selline alternatiiv raha olemas. Ja sellise alternatiiv raha tegemine läheks maksma tegelikult ainult kuskil 60-70 000 eurot. Ehk et sellise crowdsourcing või ühisrahastuse projektina oleks täiesti tehtav. Et me võiksime nii-öelda kohalike maasikakasvatajaid ja kohalike, ütleme, kartulikasvatajaid, ütleme, toetada sellega, et nii-öelda kui nemad on nõus selle eest müüma ja meie oleme nõus näiteks siin kuskil tegema tööd osaliselt sellise kohaliku raha eest, siis tegelikult lõppkokkuvõttes me elu muutuks odavamaks ja nii-öelda sotsiaalne kapital oluliselt suuremaks. Ja see kõlab väga loogiliselt, et kui me kohaliku raha kasutame, mis tingleb nagu rohkem kohalikul tasandil, siis seda raha omavad kohalikud vähem on mõjuvõimu, mis tuleb kaugemalt ja vähem on just kui seda ohtu, et keegi kaugemal raha väärtust kahandab. Ja see läbi, noh, raha on siis kohapeal inimestele ka väärtuslikum. No, võib-olla vaata üks selline hea näide oli veel, et eelmise selle 2008. aasta kriisi ajal mul oli ka umbes selline olukord, et kohtusin ühe vana tuttavaga, kes oli teinud endale muusika nii-öelda sellise noh, stuudio. Ja siis kurtis, et pagan, et näed, nüüd raha kellelgi pole, et keegi enam ei käi mul salvestamas. Siis ma vaatasin tal kotti, eks ole, või korvis, eks ole, poes oli, eks ole, poole kartul. Ma küsin, aga et noh, et kui sa nüüd ostsid poole kartul, et sina saadad oma raha poole, eks ole, milline tõenäoliselt poolekad tulevad sinu, eks ole, sellesse muusikastuudiosse salvestama. No tõenäoliselt ei tule, et kuna me saadame selle raha minema, eks ole, siis noh, koha peal seda raha ei ole, aga mida rohkem me suudame seda raha koha peal hoida, seda rikkamad me oleme. Ja seda rohkem meil on tööd ja seda vähem on meil probleeme. Jaa. Küsin siia kohta ka raha ja sellise kliimamuutuste küsimuse, siis Euroopa Liidus Euroopa raha, nagu ma saan aru, reguleerib Euroopa keskpank, kes siis raha juurde tükib või intressimäärasi loob, nagu ma aru saan. Euroopa Liit on välja tulnud nii-öelda sellise rohelise majanduse paketiga, triljon eurot kliimamuutuste ohjamiseks. Kas selline ülevalt alla siis raha jaotamine, kas see on realistlik, missuguseid nagu muutusi see võiks kaasa tuua reaalselt nii-öelda kliimamuutuste ohjamises ja ökosüsteemide kokkukumise vältimise juures? No, igasugune tehnoloogiline progress on hea, sellepärast, et kui me tahaksime nii-öelda tagasi metsa stiilis, siis veel see kuskil 17. sajandil oli Prantsusmaal näiteks olukord, eks ole, et teid ei olnud, eks ole, ühes orus oli toitu külluses, üle mäekuru, teisel pool orus oli kikaldus ja inimesed surid, eks ole, sõid nii-öelda saapataldu, keetsid vees ja sõid rohtu. Tõepärast, et lihtsalt sõnaga külmutuskappe ei olnud, transpordivõimekust ei olnud, eks ole, ja nii edasi. Ehk et tegelikult noh, tehnoloogiline progress ei ole halb. Ja kui me ütleme, asendame näiteks, ütleme, eks ole,
noh, need autod, mis poolenisti sülitavad tagant suitsu ja tuld, eks ole, ja nendega, mis ei kuluta võib-olla üldse, eks ole, nii-öelda enam seda fossiilkütust sõidavad elektriga, mis on kuskil efektiivsemalt toodetud ühel või teisel viisil, siis sellisel juhul on see igal juhul hea. Et halb on see ainult sellepärast, eks ole, et kõik see raha jälle laenatakse. Ehk et jälle kuskil trügitakse raha juurde, eks ole, et seda on nii-öelda investeerinud. Ja seal on nagu see tegelikult see nõrk, et noh, ma pakkusin ka välja, et üks selle kriisi alguses, et üks võimalus, et mida tegelikult Ameerikas ja Hiinas tehti, et kas või ütleme, et selle asemel, et võtta laenu, eks ole, oleks võinud keskpank näiteks teha tõepoolest selle kopteri raha. Ehk et igale inimesele kanda näiteks arvele 1000 eurot, et sellisel üle ettevõtjad ei oleks pidanud palka maksma. Neil oleks jäänud, eks ole, võimalus kõik muud kulud rahulikult ära maksta. Ja samas, eks ole, et kuna see võla rahas tekib kogu aeg puudujääk, siis tegelikult oleks lõpuvõttes osa neid puudu, noh, tasumata jäävaid võlges olnud võimalik ka tagasi maksta pikas plaanis. Oleks see raha ei lõpuks nende pankadesse jõudnud. Aga no seal on ka üks niisugune raamatupidamise probleem, et kuidas saab anda niiviisi, et võlga ei teki raha välja. Et noh, alati peab, eks ole, et kuskil peab tekima võlg, eks ole, kui ma annan raha välja, aga et kui võlga ei teki, kuidas ma saan nii-öelda raha välja anda ilma, et kuhugi võlga üles jääks. Ja tegelikult selle isegi mina ei oska päriselt vastata. Aga keskpank võib sellest nimet teha küll. Ja kui nad ei taha seda teha, siis on küsimus, eks ole, et keda keskpank teenib. Eks kõik, kas Euroopa keskpank või Eesti keskpank. Et kelle huvides ta siis tegutseb? Kas Eesti rahva huvides või nii-öelda mingi finantsoligarhia huvides? Ja hea küsimus, mida selle sama triljoni euro kohta küsida, et kui ma näiteks lugesin seda Euroopa, et kuidas see triljon eurot siis kokku on pandud, et sinna sisse läks ka, kui ma õigesti mäletan, mingi 70 miljonit gaasiprojekte, mis on iseenesest fossiilsete kütuste projektid, mis tegelikult nagu selle eesmärgi kooskõlas ei oleks. Ja samal ajal ka neid nii-öelda uusi kulutusi, mis päriselt justkui juba väljaspool esialgset eelarvet olid plaanitud, neid oli veel vähem kui 70 miljonit, mingi väike osa 24 miljonit, kui ma õigesti mäletan. Vaata, selle peale ma nüüd ütleks niiviisi, et lõppkohutes, vaata, mida tähendab turumajandus? Turumajandus on tegelikult demokraatia. Ehk et iga inimene iga päev otsustab oma rahakotiga hääletab, milline ettevõtte võidab, milline ettevõtte kaotab. Ehk et tegelikult lõppkohutes igasuguse arengu määrame meie ise. Et kui me lähme ostame näiteks kuskilt turult, eks ole, inimesed, kes ei maksa makse, eks ole, või ostame kuskilt, ütleme, noh, neid on täna on vähe, eks ole, aga mõnest keldrikauplusest, mis kuulub maffiale, või ostame salasigarette, eks ole, siis me anname võimu maffiale. Kui me ostame, eks ole, selle legaalsest poest, kes on, keda me teame, et ta maksab, eks ole, nii korraliku palka, kui ka maksab kõik riigimaksud ära ja noh, tõsi, kaup on selle tõttu kalli, siis me kujundame sellega oma elukeskkonda. Ehk et samamoodi, eks ole, et lõpuvõttes, kui tarbijad nii-öelda enam ei osta, tähendab seda energiat, seda kaupa, eks ole, siis nii-öelda parantamatult need ettevõtted peavad nii-öelda seda tegema. Aga praegu on probleem see, et ega ise ka, et kui sa oled ostnud endale, eks ole, kõige uhke, eks ole, auto, sul võibolla ei ole autot, eks ole, aga kui sa oled uhke autos, sa ei taha seda kohe, eks ole, prügimäele viia. Sa tahaks ta ikkagi kasutada teda veel eks ole hulk aega, et vähemalt mingi ütleme, väärtuse tagasi. Et samamoodi, et need, kes on investeerinud, nad ei taha ju eks ole seda maha kirjutada. Et lihtsalt ära kustuda, kus üles võibolla väga palju nendest rahadest on ka meie pensioni rahad. Ehk et sellisel me peaksime tegelikult loobama ka oma pensioni rahast, eks ole, sõpest, et need lihtsalt tuleb maha kanda ja täiesti uued ehitada. Et võt selle tõttu selline järskude muutuse, ühel poolt on sellepärast on raske järsku muudatust teha ja teisel poolt ka sellepärast, et inimesed kardavad muutusi. See sama näide, eks ole, et noh, et aga milleks meile hobust, et jala on palju parem käia. Äkki veel keegi jõuab liiga kaugele või midagi, saab rikkaks. Jah, ei ole ühte ilma teiselt, et kui mõtteks põlegi kaevanduse järsku sulgemise peale, siis pensionifondid, kes sinna investeerinud on, oleks sellest ka mõjutatud, kui seal kaevandus justkui kaotaks väärtuse. Võtta üks mõte veel, et kui me vaatame näiteks, et noh, miks Saksamaa on edukas ja miks Prantsusmaa või miks Belgial on nii suur mõju, et näiteks üks täiesti aru saamatu asi.
et siis tegelikult , eks ole , et mida sakslased on teinud , et sakslased on teinud tegelikult selle nipi , eks ole , et kuna Saksamaal on jube head masinad ja kõik ostame neid , eks ole , väga hea meelega . on nii ? et siis , ma vaatan , kas ma leian ühe pildi . okei , et kuna Saksamaal on jube head masinad , eks ole , siis nii-öelda Saksa pangad andsid , eks ole , noh , esmajoones Vahemere maadel hästi palju krediiti . et laenuga nad said need masinad kohe kätte , eks ole , ja Saksamaa tööstus õitses . aga kui vaata nüüd seesama pangad on andnud liiga palju krediiti , eks ole , ühel hetkel selgub , et nad ei jõua enam maksta . ja noh , ütleme , et sakslased vähemalt andsid selle , eks ole , oma tööstustoodangu , aga prantslased ja Belgia mõju tuleb sellest , eks ole , et nemad on andnud lihtsalt kohalikele omavalitsustele , riigile laenu . ja kui nad ei suuda , eks ole , oma võlgu nüüd tagasi maksta , vot nüüd ongi see probleem , eks ole , et noh , seesama , et mikspärast Prantsusmaa ja Belgia suruvad läbi , et võtke võlgu ja aitame neid . on seesama , eks ole , et keegi neist ei taha loobuda oma rikkusest , kõigist nendest numbritest , mis tänaseks on juba absurdsed , mida ei ole võimalik mitte kunagi , eks ole , seda raha tagasi saada , aga keegi ei ole valmis seda loobuma sellest rikkusest  ja vaata , selles ongi nüüd see nii-öelda lahendamatu probleem . ma võin vaadata , et kui ma äkki leian , tähendab üks mul Facebookis , ma vist korra levitasin seda ka , oli üks päris hea pilt , eks ole , et kui palju on Itaaliale võlgu keegi , erinevad riigid . ja seal oli ühesõnaga , et kui Saksamaal oli Itaalia võlgu kuskil 330 miljardit , et siis Prantsusmaal oli kuskil 700 miljardit vist . Leidsin , näitan kohe . vaadake seda pilti , et kui Saksamaa on 88 miljonit , eks ole , ütleme Itaaliale andnud , et tööstustoodangu ostmiseks , Prantsusmaa on 334 , aga ta on ilmselt ka tööstustoodangud , aga mitte ainult . aga Belgia 5900 , Belgia on sama suur kui Eesti . noh , okei , ütleme 4 korda rohkem inimesi , aga ta on noh , peaaegu 10 korda rohkem laenanud kui eks ole , Prantsusmaa . siis mida ta laenas ? ta laenas lihtsalt ühesõnaga krediiti ja vaata nüüd ühesõnaga seesama , eks ole , et millest tuleb siis nüüd nii-öelda nende nii suur mõjuvõim , ongi see , et pangandus on nende käes . ehk et teatud mõttes üks Soome raamat on , Soome praegune vist tööminister on üks tegelane , et tema esitas väga huvitava väite , et Euroopa Liit on tegelikult pangariik . et Euroopa Liit teeb kõike , mida pangad tahavad . et kõige suurem võim on praegu Euroopas pangandusel . ja sellisel juhul ongi see , et mida rohkem võlgu , seda toredam , mida rohkem inimesed , eks ole , vaesuvad , seda toredam , et sellepärast , et kõige tähtsam on see , et pankurite raha püsiks ja nende rikkus kasvaks . noh , halvasti öeldud , ma tahaks loota , et nii ei ole , aga kõik minu intuitsioon ütleb , et nii on . jah , faktide vastu ei saa , parasjagu kui süsteem nii toimib , raha nii liigub , siis raha on see , mis paneb rattad . raha ruulib , aga noh , ma ütlen , et siin ongi , et maailm muutub ainult põlvkondadega . et nii-öelda lombakat parandab ainult haud ja minu põlvkond kindlasti ei ole valmis mitte midagi muutma . küll aga ühesõnaga , kui noorem põlvkond , kes ikkagi alustab otsast peale , ütleme , et muudate käitumist , ütleme , eks ole , ja noh , see , ma ütlen veelkord , eks ole , et see hakkab nagu igast inimest  ja koostöövõimest ja kui ma loen , ütleme neid siin põlvkondade kirjeldusi , siis noh , nagu nende nooremate niinimetatud Y ja Z põlvkonna kohta öeldakse , et need mitte üksinda enam midagi ei otsusta , et kõik arutavad omavahel ja otsustavad kollektiivselt . et kui see tõele vastab , siis on võib-olla seal ongi võimalus ja see parem tulevik täitsa saavutatav . igal põlvkonnal oma käitumisviisid  muidugi noh , eks me kõik võtame selle mingil määral selle käitumisega keskkonnast , et otseselt ei saa nüüd süüdistada inimest , et kuule , et teil oli selline põlvkond , te tegite niimoodi valesti , nüüd te olete süüdi , eks ju , et omal ajal võib-olla see oligi see loogiline käitumine , mida kasutusele võtta siis vastavalt sealsetele keskkonnateguritele .
Meil on webinari lõpuni selline enam-vähem veel 5 minutit. Praegu on parim aeg mõni küsimus küsida. Ootame hetke, äkki mõni tuleb. Siin on see, et rohkem seadusi. Võtta, veel kord ma rõhutan, eks ole, et maailma tähendab need, kes seal üleval on, kes seadusi teevad ja raha valitsevad. Nemad ei taha muutusi. Nad teevad muutusi ainult siis, kui nii-öelda ütleme, et populaarsusreiting ütleb, et nüüd et selle rahvas nõuab. Ehk et igasugused need muutused saavad alata ainult sellest inimesest, keda te peeglist näete. Ja mitte kellestki teisest. Ja kui te suudate oma sõbrad veel veenda, et nemad ka samamoodi käituksid, siis maailm muutub. Aga ärge lootke, et kuskil on mingid targad isad, et kes tulevad ja otsustavad teie eest ja teie saate edaspidi käituda ikka samamoodi, nii kui te seni käitusite. Või nii kui teie vanemad käitusid. Jah. Neil on oma käitumine õpitud ja aga me muudame oma käitumist siis, kui selleks tugev põhjus on. See ongi see, kui see... Aga põhjused on nüüd selle mõttes huvitavad. Ja vaata üks selline muutus, et see, mida see Rooma klubi nagu ennustas, et et maailm muutub ümber. Et ta tõepoolest muutub, eks ole, et esiteks see sama klimaatilised muutused. Teiseks, eks ole, rahvastiku muutused, et kuskil on, eks ole, tohutult hulk, eks ole, väheneb, teisel pool, eks ole, nii-öelda suureneb. Kolmandaks, eks ole, võt nüüd see sama koronakriisist, eks ole, et nüüd tuleb eemale hoida, eks ole, ja enam pole mõte, et see paneb nii-öelda selline transportile, et enam ei lennata nii-öelda igale koosolekule, vaid et hakatakse väga palju tegema Zoomis. Neljas, et mis tegelikult ka neljas industriaalne revolutsioon hakkas 2016. Ja 2016 on tegelikult, eks ole, või see neljas industriaalne revolutsioon tähendab, et tulevad mitte ainult, eks ole, targad masinad, vaid tulevad ka, eks ole, mõtlevad masinad, kes teevad võtse sama tehisintellekt, eks ole, mis nii-öelda suudab ära teha suure hulga inimeste tööd. Aga nüüd küsimus ongi, eks ole, et kui meil on lõpuks, eks ole, tohut hulk roboteid, eks ole, et meil on, eks ole, kapitali omanikud, kelle käes on kaubad, kelle käes on raha ja kelle käes on masinad. Ja siis teisel pool on ainult inimesed ilma tööta, ilma eks ole, tähendab ostuvõimet, aga vajadused. Et siis ainukene võimalus seda süsteemi üleval hoida, eks ole, et kas need inimesed tuleks ära suretada või siis sõnaga hakata neile lihtsalt raha jagama, et nad saaksid osta. Ehk et tulebki nii-öelda ka teatud mõttes kommunism. Ja võt, kuidas seda nüüd lahendada, eks ole? Et kui see raha võim jääb, eks ole, siis lahendust ei ole. Et kui raha võim, kui see praegune rahasüsteem nii-öelda muutub, et siis sellisel juhul tegelikult, eks ole, et noh, inimestel ei alati vajadused. Ja mingi probleem ei ole, et me saame alati sinuga kokkuleppele, et noh, mul on vaja veel puud ära lõhkuda, et ma ise ei jaksa, eks ole, et sa tuled teed ära, paneme 2 telefoni kokku, töö on tehtud. Ja meil ei ole mingit probleemi, eks ole, et raha ei ole. Sest noh, vaata, majanduskriis ongi selle mõttes naljakas. Et inimesed on olemas, vajadused on olemas, ettevõtted on olemas, kaup on olemas, materjalid on olemas, aga tehingut teha ei saa. Miks pärast tehingut teha ei saa? Raha pole. Kuhu raha kadus? Raha kadus panka, intressideks. Ja võtta sellepärast, noh, nii-öelda mina ei näe, et teistmoodi, kui ei ole võimalik seda välja tulla. Aga mis on veel üks huvitav, eks ole, muutus. Et vaata, noh, ütleme, ma olen sügavalt veendunud, et iljem, ütleme, et vähemalt 10 aasta pärast, maksimaalselt 20 aasta pärast, ühelgi arvutile on klaviatuuri ei ole. Kõik räägivad arvutiga. Ja praegu on meil juba probleem, eks ole, et keegi enam ei monograafid lugema ei hakka, et mingi 700 lehekülge, eks ole, lugema hakata või Adam Schmidti rahvaste rikkus 2x800 lehekülge. Kui palju sinu ealisi on, kes on valmis läbi lugema? Üksikul majandusest väga huvitatud inimesed. Just nimelt. Ehk et, aga nüüd mõtle, et kui arvutitel ei ole klaviatuuri, siis meil on, tekivad põlvkonnad, kes enam lugeda ja kirjutada ei oska. Räägivad. Aga nüüd meie riik näiteks püsib, eks ole, et võlaõigusseadus on 1000 paragrahvi. 1000 paragrahvi. Kuidas on võimalik rääkides ja kuulates nii-öelda sellest 1000 paragrahvist luua endale mingisugune süsteem ja aru saada, et mida ma võin teha ja mida ma ei tohi teha. Ehk et kogu see nii-öelda sellise õigusriigi kontseptsioon läheb vastu taevast. Ja tegelikult me jõuame tagasi moraali põhimõttele, et kõige lihtsam seadus on see, et ära tee teisele seda, mida sa ei taha, et sulle tehakse. Ja rohkem polegi vaja.
kui sa tegid, eks ole, tekitasid kahju, no siis on vaja kohust, kohtuniku, eks ole, kes siis otsustab, et kui suur see kahju oli et või no, kas kahju tekitati ja kui suur see kahju oli. Ja nüüd on küsimus, eks ole, et kuidas see kahju kompenseerida. Kas maksad kinni, nii nagu seal paleoliberalism on, eks, või see nii-öelda anarcho kapitalismis teoreetikud ütlevad, eks ole, või siis ütlevad, no, nemad ütlevad, et kahekordses summas pead kinni maksma või ühekordses summas kinni maksma. Et kui sa ei ole valmis kinni maksma, siis pead tasuta tööd tegema. Näiteks tapsid, eks ole, kellegi poja ära, siis astud tema poja asemele ja pead selle vanema inimese hoolitsemise enda peale võtma. Ja kui sa sellega ka ei ole, siis juutidel on niisugune tava, et kui sa nõuad, eks ole, teise inimese surma, siis sa pead ise selle täide viima. Et kas lükkad sealt kuskilt kalju pealt alla või pilvelõhku ääre pealt alla, eks ole, või kaks inimest võtavad nööri ja siis nii-öelda teine teiselt poolt tirib nii kaua kui mida lämbu. Et kui sa oled valmis ise seda tegema, et siis on see õiglane karistus. Silma hambamba eest. Et ise oma tegude taga just seista. Ja, aga noh, praegune kahjuks ma pean ütlema, et praegune majandussüsteem või ütleme, et tänases ühiskonnas kõige kasumlikum majandustegevus on kuritegevus. Et kui sa hästi läheb, saad rikkaks ja kõik imetlevad sind ja kui halvasti läheb, siis saad tasuta ülalpidamise kõigi mugavustega ja piiratud liikumisvabadusega. Kus üles kaitstakse süüdlast, mitte süütud või mitte küsimus, kohus ei tegele mitte sellega, et kuidas kompenseerida kahju. Vaid kuidas kaitsta, eks ole, kurjategijad ja esindada tema huvisi. Aga samas tegelikult vaata, no, need samad rikaste ainukene mõte on tegelikult see, et teised kadestaks ja teised imetleks neid. Ehk et kui inimesed ei enam, ütleme, panevad boikotti, et nad enam ei imetled oma Ferrarit, ei suhtle temaga, siis need inimesed murduvad väga kiiresti. Kogu see rikkus muutub mõtetuks, kui keegi neid ei teeninda, keegi neid nende eest tööd ära ei tee, eks ole, keegi neid kinge ei puhasta ja toitu ei tee ja keegi nendega suhelda ei taha, siis mis mõte on selle kogu selle rikkusele ja varandusel? See on hästi, hästi suhteline. Praegu oleme keskkonnast rahast võrdlemisi kaugele läinud, aga samas kui nagu väga hästi välja tuli, aga me ei saagi ühest asjast rääkida, ilma, et me räägiks teistest asjadest, et see, kuidas inimesed käituvad, see mõjutab ka keskkonda ja seda, kuidas me ökosüsteeme mõjutame ja kõik kultuursed nii-öelda seadused ja majandusseadused, ka need mängivad oma rolli selles, kuidas me keskkonda kujundame. Praegu hakkab meil webinari aeg otsa saama. Väga suur aitäh sulle, Paul. Kas on midagi, mida sooviks veel lõpus mainida inimestele kõrva taha panna? Kõik on sinus endast kinni. Demokraatia algab sinust endast. Et ega ma rohkem ei ütlegi. Väga hästi. Kus kohast võiksid osalejad sinuga ühendustada hiljem, kui neil huvi on? No see sama, B2B koolitus. Et seal on kõik kontaktid olemas ja seal on mul ka pakkud erinevaid koolitusvõimulisi, et kui keegi tahab, kui tahab lihtsalt nii-öelda arutada. Mm-hmm. Kohvi juua või veebis, ükskõik kas üle veebi või ilma veebitega. Et noh, võtta, ütleme niimoodi, et ma enam ei kavatse poliitikas tegeleda ega kuski kandideerida, aga ma olen hea meelega nõus jagama teadmisi ja nõustama, kui kellelgi selleks vajadus tekib. Väga tore teadmine. Võib-olla kellegi tekib. Mõnel osal ajal ma tean, et oli ka küsimus ka oma MTÜ mõtestamise kohta. Võib-olla leeb tema tulevikus vaatuses. Igal juhul suur aitäh sulle tulemast, kõnelemast, vestlemast. Aitäh kõigile osalejatele, kõigile, kes Facebookis jälgisid. Tänase webinariga lõpetame. Tänane muidugi on üks webinar ja ühe webinari jooksul me kõikidele küsimustele ka vastused ei saagi leida. See, nagu täna arutlesime, on see muutuste protsess ja muutust algavad meist endist. Loodan, et kõik leidsid midagi endale, mille läbi siis muutust ka endas luua. Järgmisel nädalal
on teemaks ühiskonnakorraldus ning külas on Eesti geoloog, filosoofia doktor ja professor Alvar Soesoo. Ta on näiteks töötanud ka Tallinna Tehnikaülikooli geoloogia instituudi direktorina. Räägime ühiskonnakorraldusest, sarnaselt ka mingil määral tänasele, et mis võiks või peaks maailmas muutuma, et me saaksime natukene loodussõbralikuma elukeskkonna poole liikuda. Annan ühe soovituse veel. 2009 me tegime rohelise erakonnaga või 2010 vist tegime geotermaalenergiast ühe konverentsi, et kus Soesoo ka käis ja praegu on nii-öelda Helsingis on üks selline valmis saanud. Ehk et põhimõtteliselt pole vaja midagi põletada, puurid 6 kilometris augu, 6,4 kilometrit ja terve linn või pool linnaosa vähemalt seal terve Espo saab endale kütte. No, kui veel sügavamale minna, siis saab ka elektri. Aga nad nii sügavale ei läinud. Nii et kuna Soesoo on geoloog, et siis küsige ka temalt, et kui sa tahad vaata ST1 Deep Heat, et kui sa paned interneti ST1 Deep Heat, seal on ka üks pooleteist tunnine konverentsi või noh, nii-öelda konverents, reisikonverents. Ja seal on neid pilte ja neid